Ndabaramukije mwebwe mwese muteramanye na televiziyo Isanganiro ikaze nigwanyu makuru mu rurimi rw'ikirundi twabateguriye nakabagizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Abanyagihugu bo mu Gikungu, Rirare na Serire Gicaca zone Gihosha bati turara ntibuca kuko agace babamwo gahanamiye akuzi Nyenzari kaguma kanyika amazu yabo akabomagurika. Basaba leta kubagarukirako nkuko yabikoreye abo kumugoboka. Mu ntara ya Rumonge ngo hagiye gusuzumwa imizibukiro yahawe abanyagihugu bakozwe ko n'umugambi wo gusanura ibarabara ry'igihugu nimero 3 mu gace karyo ka Rumonge Nyanzarake. Silvestre Nsanze Rugeze, umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe amabarabara mu Burundi ABR, asigura ko ibiharuro vyisunzwe mu gutanga umuzibukiro birimwo amakenga. Muravyumva muri aya makuru, kaze mwidonido ryayo. Dasubiye kubaramutsa. Inkuru imwe ukwayo. Leta y'u Burundi ngo irarajwe ishinga n'abimukira bo mu gihugu hagati eka n'ababavuye hanze y'igihugu mu gihe bagize ingorane. Bishikirizwa na Domitira Ndikuriyo yaserukiye ubushikiranganji bw'imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu kuri uyu wa kabiri, aho hariko hahimbazwa umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abimukira. Kubwo waserukiye ishirahamwe mpuzamakungu ry'abimukira gitaho abimukira na OIM, kugendagenda vyabwirizwa kuba amahitamwo y'umuntu ariko ntibituruke ku ngorane. Ni inkuru ya Mireille Kanyange. Hahimbazwa kuri uyu wa kabiri umunsi mpuzamakungu wahariwe abimukira, Domitire Ndikuriyo yaserukiye ubushikiranganji bw'imigenderanire y'u Burundi n'amakungu yibutsa ko ibituma abantu bava mu kibanza kicanka ikindi ari vyinshi. Ibituma bagendagenda ni vyinshi. Igituma bimuka bava muri kino gihugu baja mu kindi canke mbere bakimuka bagendagenda mu gihugu cabo nyene ni vyinshi. Hariho ibituma bijanye n'ubuzima, ko musanga umuntu ashobora kugenda kugira ngo arondere ubuzima busumbirije ubwarimwo. Hariho igituma abantu bashobora kugenda bivanye n'intambara. Hariho igituma abantu bashobora kuva aho bari bakaja ahandi kubera bihe tugezemwo, les aléas climatiques niko no bivuga. Ni vyinshi. Muri ivyo rero vyinshi hariho igihe usanga iyo umuntu agendagenze ari umwimukira biragira novuga ingaruka zikaba nziza canke zikaba mbi. Nayo Vijaya Suri arongoye ishirahamwe mpuzamakungu gitaho abimukira OIM ngo ubwimukira bwabwirizwa kuba amahitamo y'umuntu ntikabe agahato. Kubwa OIM ukugendagenda bitegerezwa kuba amahitamwo y'umuntu, ntibibe bikenewe kenshi na kenshi. Turabona tukumva abimukira biturutse ku ngorane bagategerezwa kuva mu kibanza iki canke ikindi. Kubwacu rero abimukira barashobora kuba abagwiza itunga bagatera imbere bakayaga n'abandi. Ubwimukira bwabwirizwa guhabwa agaciro kandi akaba amahitamo y'umuntu canke y'umugwi umwe wese yoterera, hanyuma ubwimukira bukaba mu mutekano ku rutonde. Une migration ordonnée, sûre et régulière. Leta y'u Burundi nkuko Domitire Ndikuriyo abivuga ngo iraraje ushinga n'abimukira baba babaye mu buzima bugoye, nubwo biruko ngo iraheze igafashanya na OIM mu kubatezurira. Igihugu c'u Burundi kirarajwe ishinga rero n'ibibazo by'abimukira na cane yarabamererwa nabi. Umunsi mpuzamakungu wahariwe abimukira ukaba usanzwe uhimbazwa ku wa 18 Kigarama uko umwaka utashe.
Michael Kanyange urakoze tubandaniza no makuru mu ntara ya Rumonge hagiye gukogwa isuzuma ku mizibukiro yahawe abazokogwa ko n'umugambi wo gusanura ibarabara ry'igihugu nimero 3 ku gice cyayo ca Rumonge Nyanzarake. Sylvestre Sanzerugeze umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe amabarabara mu Burundi ABR asigura ko ibiharuro vyisunzwe mu gutanga umuzibukiro birimwo amahinyu. Iryo suzuma rikaba ryatanguye kuri uyu wa kabiri n'inkuru ya Jean Pierre Misago. Gushikisha 10 z'umuhingamo wo kuri uyu wa 12 Kigarama turimo iryo suzuma ry'abahawe umuzibukiro kubera kw'ivyabo byakozwe ko n'umugambi wo gusanura ibarabara ry'igihugu nimero 3 mu gice cyaryo ca Rumonge Nyanzarake ryari rimaze kwerekana ko hari amazina 3 aboneka ku ntonde z'abahawe umuzibukiro ariko abitwa ayo mazina batabonetse ku mutumba wa Gashasha aho iryo suzuma ryatanguriye nkuko bivugwa na Sylvestre Sanzerugeze umuyobozi mukuru w'ikigo ARB kijejwe amabarabara mu Burundi yararongoye iryo suzuma. Byongeye hari n'abandi bavuze ko baranduriwe ibigazi byinshi bashika kwitongo bagasanga hari n'abadafise icicumi c'ivyo baherewe umuzibukiro. Adatomora igitigiri c'amafaranga abwirizwa kugarurwa mu kigega ca leta yaharuwe ku munsi wa mbere w'iryo suzuma. Umuyobozi mukuru w'ikigo kijejwe amabarabara mu Burundi avuga ko ayo mafaranga yose abwirizwa gusubizwa. Nisuzuma rije mu nyuma yaho bigaragariye kw'ibiharuro vyatanzwe ubwa mbere ari navyo vyafatiwe ko mu gutanga iyo muzibukiro birimwe amahinyu. Warajejwe ivy'imuzibukiro mu kigo ARB arafatwa arapfungwa co kimwe n'umukuru w'umutumba Mutambara numwe mu bahanuzi biwe nkuko umuyobozi mukuru w'ikigo ARB abivuga akongera ko akagira ko amenyesha kw'ibikorwa byo gusanira ico gice bimaze amezi arenga 10 bihagaze bizosubira gutangura hagati muri nzero umwaka uza. Ishirahamwe rijejwe gusuzuma ibikorwa rishasha akavuga ko ryabonetse. Muradutunga ico kigo citwa ARBC. Umukuru w'umutumba Gashasha benshi bita Karonda n'abandi bagabo babiri bo kuri uyu mutumba bari mu gasho k'igipolisi mu Rumonge kuva ku muhingamo wo kuri uyu wa gatatu. Bagirizwa ko baronkejwe imizibukiro y'umurengera n'umugambi wo gusanura amabarabara y'igihugu nimero 3 mu gace karyo ka Rumonge Nyanzarake. Ano makuru arabandanya. Ishirahamwe Parseme gishinze gukangurira abarundi guhindura ingendo risaba leta kugira ico ishikirije ku bukene bw'igitoro. Faustin Ndikumana umuyobozi waryo ku rwego rw'igihugu abishikiriza avuga ko leta yo kwihutira gusaba ingurane ishobora gutuma ubushobozi bwayo bwo kugura ibidandazwa hanze y'igihugu bushobora kurenza ukwezi kugira ngo ikibazo c'igitoro gitoregwe umuti. Abishikirije inyuma yaho hasubiye kwibonekeza ubukene bw'igitoro. Ubwa mbere leta yogira icishikirije kugira ihumuriza abarundi babwira ivyo ari byo kandi babwira ingene biriko biragenda ibahumuriza ko atari ibintu bigiye kumara iminsi myinshi kugira abantu nabo nyene ntibashobore guta umutwe bijanye n'izi ngorane bari mu. Ikigira kabiri nuko leta yoshobora gutuma ko abahinga batandukanye ababikozemwo kera ababirimwo ifisemwo abantu batandukanye bakicara bakayiterera ivyumviro ntibaje kwiyugara nabo nyene kuko abahinga bose bo muri leta ni bafite experience bose barakene n'abandi babuzuza. Ikigira gatatu nuko muri Parseme twe tubona ko inyishu zoba izikurikira. Ubwa mbere ho leta yogerageza ikaraba ico twokwita kuraba ingene bavugana n'abafasha Burundi bagafasha canke bakaka credit yihuta ingurane yihuta kugira amafaranga y'agaciro asigara ari kundwi zibiri reserve de change iri kundwi zibiri bihinduke
n'imiburiburi bayishikane ku mezi 2 canke 3 ikora uko ishoboye kose yaka ifashanye mu bagenzi yaka kredi ingurane yihuta ahantu ku buryo iki giharo ca reserve de change ku ndwi 2 kiduge kije ku mezi 2 canke 3 amafaranga y'agaciro akingirwa amamisi aguma aja hanze abantu baja hanze bategetse agabanywe gose ku buryo amahera akingirwa agakora icagenewe kandi bita ko ari produit strategique nk'ibi vya nyene vy'amakarbira n'imiti ikigira gatatu nuko boca bo bashiraho ini circuit d'approvisionnement no kuvuga ingene igitoro cinjira bagashiramwe abandi bantu 3 canke 4 bakaroswa amafaranga y'agaciro babishoboye afise na logistique ikwiye baba abanyamahanga babishoboye muri aka karere bakaza ibyo gushaka guha abantu kubera hari ibyo batanze canke bemeye guha umutegetsi kanaka bamushizemwo abigahagarara abarundi nabo bogerageza kugira gestion rationnelle nyene ibihe bigoye abantu bakaraba amadepense non essentielle bakaraba nyene mwese yo kwifata agaheba ibidakenewe cane. Inkuru ya nyuma igiza no makuru abanyagihugu bo muri quartier Gikungurira na Serire Gicaca zone Gihosha bamenyesha ko barara ntibuca kubera ko agace babayemwo gahanamiye akuzi Nyenzari kaguma kanyika amazu yabo agasidagurika buri munsi basaba leta ko yobafasha nkuko yafashije abo mu gace ka Mugoboka n'inkuru ya Sheila Irambona. Ubwo burere bweramiwe nakuzi Nyenzari ukaba ari Serire Gicaca no muri Gikungu Rurare ushitse icibonekeza akaba ari uko ubwo burere buhanamiye ako kuzi bugenda buranyika butwara n'imihana iri kuri iyo misozi abanyagihugu bakaba bamenyesha ko batewe ubwoba n'ivyo nkagenda umwana mutoye nabava hakurya nkajabuka hakuno niruka turagiraho dusimba nta manga yariho kuko bage barubaka amazi akagwira agenda ragwira niko hagiye hagenda pole himburuka uhagezaho hatwagwa ku murango turi nkimo mazi tukabona inzu ziradusenyukiye ko hikomye ubona twaho tuba hafi yaho ubu turarembe abona ko twamaze gusikirwa kwe mu bibondo none basaba leta kubafasha nkuko bafashije abatewe n'umwonga wa Ntahangwa baraza bakaraba tukababwira ingorane dufise n'ingene bimeze mukabakadusiga ngaha kintu twosaba nuko twosaba nka leta ikaraba kweri kagerageza kuko nayo handi ho tubona natwe tuzibwa ko na Mutangano rizoshikirwa biti n'ubu unye tukomeza dutera n'intuza n'imisuna kugira turaye ko twoshikikirana gatowe turaye ko itobandanya igira mugayo gikenewe n'uco mbona nuko leta yadufasha kugira ngo tugire nk'uyagiriye abo umugoboka kurabona ko umugoboka afisa gahengo imiryango irenga 100 ikaba imaze kwimuka ihunga ako karere kubera iyo misozi ibomoka amakuru dukesha ababa muri ako karere. Sheila Irambona urakoze kuri iyo nkuru yawe ni naho dusozerera no makuru muri migwi kirundi twabateguriye dushimiye mwebwe mwese mwayakurikiye naho ubutaha ibiganiro vya television Isanganiro birabandanya.